Gaka niko kamwe ga kaumo ka ikuũ bibingi na kuuragana ndene ya micii. Bubu ni kuringana na akiama ba kamiti cia miunda aria baariritie wingi bwa mathina jaja. Kenda kuthiria mathina jaja, ni booritie antu ba nja nandi batiketherwa bakiendia miunda batimenyithitie bangi. Samuel Gaishima na agututariria. Ii mucemanioni wa bondi ya ugai bwa miunda ya Meru South, ura uruthagirwa mucii wa Chuka wa kira muthia wa mweri, ara akuru ba bondi ino baithurite ubatu bwa antu gucwaga ngwataniro ikonie ugai bwa miunda kiri bondi ino mbere ireta mpathu inene. Kuringana na akuru baba, nkujanio cia miunda icio itimaga gukaigua kuri na mburagano mbingi cia kimicii. Nontu rimwe antu ni mathii, muntu akathii akautha urongo wawe, agacioka, akaukia mugunda wa muntu, akanenkanira, ugithikiriria family inu ni kuuraganirwe. Riu nayo mbundi ino acema mo kwanina mo baba, ni ace very trusted na makirite Ngai. Tio turutaga wira wa transparency, tio turi antu matiukagia ongo. Hata muntu akinja hapa na milioni yake, huyu ataenda nyumbani. Kazi yetu ni ya kufanyia wananchi wa mnaona hapa haki. Bariuga nkujanio mbingi iretagwa na akuru ene micii kwendia miunda kana kumitumira ukoba loan batambite kumenyithia ekuru bago kana ana. Erwa ni muntu murume ugwiukia mugunda, loan na mugunda, bibi yake kana muka wae ethirwe eo, nikenda tumenya mugunda uu ukarika nontu muka ni agusapoti biashara iriku iu bathiite kurutha. No withire pengine ona muntu munini akendia kwendia mugunda, nina twana tunini. Riu endia mugunda ri, twana tuu tugatigwa na mbi. Kwogu you have to advise. Tuge riu ona ukethirwa nukwendia mugunda, utiumba kwendia unde nontu muntu no ugende na problem very deep. Akuru maa ni marutithanagia wira na obici iria ciingi, especially obici ya chief, obici ya sub chief, na obici iria cia ma surveyors, nikenda tumba kwona na migunda iria ikugawa ikuthii wega. Nkuruki ibakwendekithia aciari batige kugagira miunda ana ba antu arume gaki, indi bagagire kinya ba ari. O muciari uria wina mugunda akigaira ndaka, agekira maanani kugaira ciari ona ikethwa ciingure. Nontu in case muiritu uria ena ciana na akwingwa ni murume wae, aticoka kwa muru wa ng'ina, agacoka kwa muciari. Mwari uu kenda nawe ona gwa gwakira ciana ciae, kana ciana ciau ciumage guntu gugwitwa kwao, ti kwa muciari uu wae. Indi MCA wa wadi ya Karingani, Muriithi Gaturo, ariuga wira ya bondi ino ni igitue iri ya kiguni mono kinya kiri thirikari ya kaunti. Kaunti ni yumbite kwigua ina representative uria ubatie kwigua tukionaga ati migunda thaa ino nontu wa njira, nontu wa kumenya twina plan iria tubatie kwigua twina ciana cio tukirumagirira. Koguo untu uria utigekarika guku gwetu ta buria twarombire ni kugia ndwaa iria inkiumba kuthirua. Ta buria na koti tutiendaga kwithira antu ni mauntu maria mankiumba kuthirua na nthi. Koguo nontu akuru ma maumite na nturani ni maici mono uboro wa micii. Nkiripotera Weru Njumaa kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.